Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun G, sei bolu Ministériu Edukasaun atu esklarese kona-ba eskola barak sei hasoru problema menus profesór. Kuarta-feira ne'e, Komisaun G ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, kultura no sidadania, hala'o audiénsia públika hodi halo kalendáriu fiskalizasaun, halo observasaun direta ba situasaun iha eskola sira. No komisaun sei bolu Ministra Edukasaun no Komisaun Funsaun Públiku, oinsá mak bele aselera prosesu kolokasaun manorin-na'in ba eskola sira, hodi prosesu aprendizajen iha eskola sira bele la'o ho efetivu. Problema sira ne'ebé akontese iha eskola sira. Ne'ebé ida-ne'e mak ami sei tau prioridade para ami bele tun kedas ba eskola sira ne'ebé akontese. Hanesan horiseik ita hotu akompaña iha eskola ida ne'ebé iha Oe-Kusi, Oe-Kusi, ne'ebé dehan katak Ministériu Edukasaun atu hatún sertimar ida para atu taka eskola ida. Ida-ne'e mak ami tenta atu tau prioridade para atu diretamente ba haree eskola ne'e. Além de ida-ne'e, ami hakarak atu ba eskola sekundária jerál sira, tékniku vokasionál sira, ho ensinu báziku sira, hodi bele haree situasaun profesór sira ne'ebé através de teste dos kandidatu ne'ebé destaka ba eskola sira, ami hakarak tun ba para hatene situasaun sira, saida mak akontese depois halo destakasaun sira. Agora, ida be menus ne'e mak ami sei bolu Ministériu Edukasaun para, ou Funsaun Públika oinsá para atu aselera. Entaun, prosesu de aprendizajen la'o ona efetivu, ida-ne'e mak ami atu ko'alia ho Ministériu oinsá para atu, ho Funsaun Públika para aselera be, oinsá atu reforma be. Depois de reforma ida-ne'e, oinsá atu rezolve para prosesu aprendizajen ne'e bele la'o efetivu. Portantu, iha tinan ne'e, sira sei tun ba halo observasaun direta ba situasaun no kondisaun reál iha eskola sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.